Ако од ова време иклили заповед ро царо Август, баши попис, баши са о жителја. Од ова сине прво попис кога о Квиринеј управинела сине Кисирија. Емсарине джанасине задате пишинемпе. Секој Киплидис. А јаре хем о Јосиф, гело тари Галилеја, тари дис Назарет упре ки Јудеја. Е Давидеске кидис. Којтано вакердо Витлеем. Соске сине таро е Давидескоро кер хем фамилија. Те пишинелпе е Маријаја и Веримиром Ниолеја, кои сине камни. А кога сине одори, ало време лакете бијанел. Хем бијангја пе прво бијан дечаве, па пакјаргјале, хем чиѓале кијек корпа, баши хајбаске пус со чивелапе, соске баши оленде најнетан ки гостилница. Ако од ова исто крајо, овчајда ракјарена сине Авријал Кополе, а ракена сине Пебакрен. Емтаројек пути е господарескоро ангели ало ленге, еме господарескири слава, осветлингјарен, падарандилебут. O ангели пак вакиргјалинге. Мадаран, соске еке јавинавату менге шукар хабери, баро радост, која ка овел баши са о народо. Соске авдие, бија салило ту менге спасители, е Давидеске кидис. Којтано о Христос Господари. Ем акавајтано ту менге знако, кара кен бебе пакјардо сарпашкрола ки корпа баши хајбаске пус со чивелапе. Ем таројек пути е ангелеја, але бари гужва небесно војска, кова фали нена сине е девле вакерибаја. Слава е девлеске кучипа, ем ки пув мир комануша шукар војля. Ако го ангела гелепеске олендар ко небо, овчајра керена сине лафи машкар песте, тогаш те джа джиковитлем. Ем те дикасу уло дорига баши кова јавингја менге о Господари. Ем сиѓариндор але хем араклелен, ем Марија, хем е Јосифе, хем отикно бебе сарпашкрола ки корпа баши хајбаске пусо чивелапе. А штом дикле? Вакерге сасосине ленге вакердо баши отикно бебе. Ем сари некој шунге чудинге песине баши од ова. Со овчајра вакерге ленге. А и Марија запамтинела сне сакала лафија, ем размислила сне баши ленге копло срце. Ем овчајра ирангепес, слави баја хем фали баја девле, баши сасо шунге хем дикле, а јар сарсосине ленге вакердо. Хем кога ало овтото диве, баши олескоро обрезани, денгеле оанав Исус, сарсо вакиргјале, о ангели, ангедерте овел зачнимо ковоги. Хем кога на клео диветаро лакоро чистива, спрема е Мојсескоро закони, ангеле ко Ерусалим, за да те денле англако девел. Сарсојтано пишимо е господареске ко закони. Секова муж, кова бијангјола прво, те овел посветимо, леске е господареске. Ем те ден жртва, сарсојтано вакердо е господареске ко закони. Дуј гугутке или дуј голубија.
Hem eke, ko Jerusalim bešila sine manuš ko anal Simeon, hem odova manuš pravedno, hem pobožno. Koј uđarala sine Izraeleskiri uteha, hem o Свети Дух сине уприлести. Олескио Свети Дух си каѓа дека наете дикел мерива, джикоте на дикелале Христа, Господареско. Hem vodimo таро Свети Дух алоко храми, hem кога о родителя ангеле етикнечаве Исусе, за да те керен уприлесте о обичај законескоро, лелале кеплеваста благословинге девле хемакергија. Акана Господар мукле те слушителе комир спремат лолафи, соскем лејаќа диклетло спасени. Кова спремингјанле англомуј саеман шенгор. И светлина башите осветлинен народон, hem slava bašitlo narodo o Izrael. A o Josif hem i daj leskiri i Marija, čudine napesine baš od ova sokerala sine lafi baši leski. Hem o Simeon blagoslovin jaren hem vakerja lake, o leskire dajake i Marija. Dik akavaitano чивдо баши периба хем ваздива бутедженен ко Израел, хем знако ко лесте ка противинемпе. А колкори туке омачи ка посаволти душа, за да те отхринемпе о мисле буте срценкор. Сине хем и пророчица Јана фану и лескири чај, таро асирескро племе, ој сине бутпури, таро пло чајпе, ромеа сине само кобрако ефтабеш. Асар удовица, джико овтоварде шуштарбеш. Намукила сине охрами, стужинала сине едевлеске, постеа хем молитваја, и рад хем одиви. Hem ko isto saati oјали hem славинге девлем вакерла сине баши леске сариненге, кој аџикерена сине о спасение Ерусалимеско. Hem кога завршинге са, спрема Господареско закони, иранге ки Галилеја, Киплидис, Назарет. А очаво барола синем зораѓовала ко духо сине, пергјола сине мудростеја, hem edevleskiri blagodat sine olea. Hem seko abeš oleskere roditelja džana sine ko Jerusalim ko празднико Пасха. Кога синеле дешуруј беш геле спрема о обичај ко Ерусалим ко празднико, hem кога наклео диве кои рани бе кере, очаво о Исус, а чило ко Ерусалим, а олескере родителя на џанге баш од ова. Него мислинге дека е тано машкар о патниќа. Наклејек диве друмо, хем роденале сине машкар и фамилија, хем о пенџарде. Хем кога на раклеле, ирангепе ко Ерусалим те роденле. Хем палотрин диве раклеле ко храми сарбешела машкар о учителја, шунелален хем пучелален. А сари некој шунелале сине, чудинена бесне баши олескири годи, хем со одговоренела сине. Кога диклеле чудингепес, хем и дај лескири вакиргјанески, мочао, со киргјана менгјагјар. Дик, то дат хеме мучингемамен родиндор тут. Ова киргјаленги, со скероденама, зарем наџанена дека ме требала те обавко од ова, ковај сојтано ме даде скоро.
ама Олана халилеле Олафи собакир гялинги. Hem Hulilo Lencar hem Aloko Nazaret, hem sine lenge poslušno, a Oleskiri daj pazinala sine saodula lafija koplo srce. A Isus đala sine angliki mudrost, ko bajrojbe hem ki blagodat anglo devel hem anglo manuša.